Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra arkadaşlar birlikteyiz. Çok grip oldum. Öncelikle sesim için özür dilerim herkesten. Şimdi kendime yapacağım bir ilaç var. Yaparken hemen sizlere de çekeyim dedim. Yapacağım ilaç balgamınızı atacak, göğsünüzü, bronşlarınızı müthiş derecede rahatlatacak. O bir türlü şu gripten sonra gitmeyen öksürük, boğazda gıcık bunların hepsini en fazla ikinci gün kesip atacak arkadaşlar. Hemen malzemeleri söylüyorum. Bir yemek kaşığı sirke, üzüm olur, elma olur fark etmez arkadaşlar. Bir yemek kaşığı sirkeye bir tatlı kaşığı şöyle güzelce bal koyuyorum. Olay bu. Şimdi bunu çay sıcaklığına gelene kadar ısıtacağız. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar koydum. Bir yemek kaşığı sirkeye bir tatlı kaşığı bal koydum. Çiçek balı olur, hepsi olur ama kestane balı olursa çok daha iyi olur. Sıcak olacak biraz yani çay içerkenki sıcaklık gibi düşünün arkadaşlar. Ve bunu bir çırpıda hemen şurup gibi düşünün. Bir kere de içeceksiniz arkadaşlar. Evet. Isınmışlığı kafidir. Kapattım. Şimdi hemen bunu sıcak sıcak içeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şu kadarcık bir şey yaptı. Sirke ile balı karıştırdım ve güzel sıcak, içimi kolay yani çok yakıcı olmayacak, çok kaynak olmayacak dikkat edin. Şurup gibi bir yudumda bir lokmada içeceksiniz. Benim yaptığım gibi arkadaşlar. Bir derin nefes alın da için ki sirkenin kokusu ilk etapta burnunuza geldiğinde keskin bir şekilde o nefesinizi tıkamasın. İnanın bunu ikinci gün yapmanıza gerek bile kalmayacak. Bronşlarınız açılacak, balgamınızı çok kolay çıkartacaksınız. Özellikle öksürüğü olanlar arkadaşlar bunu mutlaka yapsınlar. Günde 6 kez yapabiliyorsunuz. Çocuklarınıza da yapabiliyorsunuz. Kendinize yapabiliyorsunuz. Tabii ki şeker hastaları içinde bal olduğu için dikkat etsinler. Doktorlarına sormadan yapmasınlar. Bal alerjisi olanlar da arkadaşlar lütfen dikkat etsinler. Ben kestane balıyla yapıyorum. Hatta balımız eşime hediye geldi Rize Ardeşen'den. Çok kıymetli bir bal. Onunla yapıyorum. Ama siz her türlü balla yapabilirsiniz. Önemli olan sirkeyle bal bir karışsın. Sirke o boğazdaki mikrobu öldürürken arkadaşlar orayı dezenfekte ederken bal da aynı zamanda hem göğsünüzü hem bronşlarınızı rahatlatacak. Bu aynı zamanda sirke mideme dokunur mu diye düşünmeyin. Bal onun bütün o midenize vereceği asitlik kesecektir. Emin olun. İçimi de kolay arkadaşlar. Öyle zor bir şey değil yani merak etmeyin. Herkese şifa olsun. Bana da şifa olsun. En kısa zamanda yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.